Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕнынц хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны 140 бинонтӕ райсдзысты цӕрӕн бынӕттӕ ӕлхӕнынӕн бардӕттӕг ӕвдисӕндартӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты проектӕн сӕххӕст кӕнынӕн рахай кӕндзысты 142 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Сывӕллӕттӕн нырыккон уавӕртӕ ног скъолатӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ Рахизфарсы районы райрӕзты генералон планы фӕлгӕты ам фӕзынд цалдӕр социалон объекты цавӕртӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ Санкт-Петербурджы систы ӕппӕтадӕмон фестивалы лауреаттӕ. Актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ ирд фӕсивӕды ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй радзурдзыстӕм. Коронавирусӕй рынчынтимӕ чи куыста, уыцы дохтыртӕн бӕстӕйы хицауад дарддӕр фиддзӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ ӕмӕ компенсацитӕ. Куысты рӕстӕг коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы медицинон кусджытӕн фӕдзӕхстадон иухаттон фиддон рахай кӕндзысты 3 миллиард сомы бӕрц. Ноджы ма 2,5 миллиардӕй фылдӕр ӕрвыст ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон хайӕдтӕ, мидхъуыддӕгты органтӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ службӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ведомствоты чи кусы, уыцы дохтыртӕн. 1500 бинонтӕн Цӕгат Ирыстоны спайда кодтой дыккаг сывӕллонӕн нысангонд мадӕлты капиталӕй цы фиддон ӕмбӕлы, уымӕй. Сӕ иумӕйаг бӕрц у 110 милуан сомы. Закъонмӕ гӕсгӕ фӕрӕзтӕ райсыны бон у мадӕлты капиталы сертификат кӕмӕ ис, уыдонӕн. Уыимӕ бинонты дыккаг сывӕллоныл хъуамӕ ӕртӕ азӕй фылдӕр ма цӕуа, стӕй ма бинонты ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ уой иу адӕймагӕн фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр дыууӕ бӕрцӕй ныллӕгдӕр. Фӕрӕзтӕ райсӕн ис сывӕллоныл цалынмӕ ӕртӕ азы нӕ сыххӕст, уӕдмӕ. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы хи кабинеты кӕнӕ пенсион фонды сайты. Уӕлӕмхасӕн документтӕ уый тыххӕй нӕ хъӕуынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕй ӕрвылмӕйон фиддон исыны бар ис 2018 азы фӕстӕ дыккаг сывӕллон кӕм райгуырд, ахӕм бинонтӕн. Республикӕйы хицауад сфидар кодта экономикон егъауӕй ӕгъдауӕй егъау ахадындзинад кӕмӕн ис, 44 ахӕм организацийы хыгъд. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды разамынд ын лӕвӕрдта премьер Дзанайты Барис. Уыдонӕй фараст сты хъӕууон ӕмӕ хъӕды хӕдзарады, кӕсаг дарын ӕмӕ кӕсаг ахсыны куыстуӕттӕ. 35 ӕрмӕгимӕ архайыны куыстуӕттӕ, иу организаци донифтонгад ӕмӕ доны хауӕццӕгтимӕ архайд, бырон ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ ӕфснайӕн. Фондз арӕзтадон къабазӕй иу куыстуат транспортон ӕмӕ фӕстауӕрцгӕнӕн, ӕртӕ дзы хауынц фысымуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариелы фӕндмӕ гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой республикӕйы куыстуӕттӕн ӕлхӕнинӕгтӕ иу подрядон организацийы амал кӕныны бадзырдты проект. Фидӕнмӕ пълӕнтты ма паддзахадон контракттӕ снысан кӕнын Дзуарыхъӕу Фыййагдон Хилагы фӕндагыл хиды рацарӕзтӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескены фӕндаг арӕзтадӕн. Ныхас ма цыд адӕмы царды уавӕртыл дӕр сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты 140 бинонтӕ райсдзысты цӕрӕнбынӕттӕ ӕлхӕныны бардӕттӕг ӕвдисӕндартӕ, уымӕн рахай кӕндзысты 142 милуан сомы. Ацы аз республикӕйы фӕнд кӕнынц 44 скъолайы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Уыдонӕй 11 сты Дзӕуджыхъӕуы, 33 та районты. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой 3,5 миллиард сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ райдайдзысты фыццӕгӕм майы ӕмӕ фӕуыдзысты дыууынӕм октябры. Сӕрмагонд ӕмбырд премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы бирӕ мадзӕлттӕ конд ӕрцыд. Сног кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолаты. Училищӕты ӕмӕ техникумты материалон-техникон базӕ, аразынц ног нырыккон ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уыцы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Мы все вошли в зону повышенной ответственности при реализации этого масштабного проекта – ремонт, реконструкция наших учебных заведений, то есть школ. Поэтому и Министерство образования, Министерство строительства, главы районов должны понимать ответственность по реализации этого проекта масштабного. Чтобы у нас не получилось, как всегда бывает, мы начинаем менять ПСД, мы начинаем там сталкиваться с какими-то смешными проблемами, смешными, повторю, чтобы этого не было. Ныхас ма цыд скъоладзауты тӕвдхӕринаджы уавӕрыл. Дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз аходӕнтӕн рахай кодтой 437 милуан сомы бӕрц. Скъолаты сихоры хӕрд кӕнынц 55 000 ахуырдзауы. Менюмӕ ивддзинӕдтӕ бахастой ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фӕндмӕ гӕсгӕ. Дзуапдӕттӕг министрад, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕмӕ бынӕттон администрацийы сӕргълӕуджытӕн премьер бабар кодта хӕрзхъӕддзинадмӕ уӕлдай ӕргом здахын. Своевременно реагировать на жалобы детей и родителей, рассматривая их комиссионно для определения объективной оценки. Уделить этому очень большое внимание. Министерство образования и науки Республики во взаимодействии с Минэком Республики провести анализ стоимости питания с учетом динамики цен. При необходимости корректировки стоимости питания представить согласованные в Минэкономразвития Республики и Минфин определенные предложения. Ӕмбырды ма ныхас цыд кадрты тыххӕй. Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз училищӕты ӕмӕ техникумты фӕзынд фылдӕр бюджетон бынӕттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 3000 бынаты. Ахуырады программӕтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ма фӕзындзӕн 11 ног фӕзилӕны. Къӕпхӕнгай баивдзысты райдиан кълӕсты ахуырады материалон-техникон базӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтӕн байгом кӕндзысты ног нырыккон ӕрмадзтӕ. Къабазы ис аиуварс кӕнинаг фарстатӕ дӕр, зӕгъӕм, специалистты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Училищӕты ӕмдзӕрӕнтӕн сӕ фылдӕр сты цалцӕггӕнинаг. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстатӕ аиуварс кӕндзысты къӕпхӕнгай. За мир без нацизма, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстон бацархайдта ӕппӕтуӕрӕсеон телемарафоны. Неонацистты амӕттӕгты ӕрымысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ирон театры цур фӕзы концертон программӕйы архайдтой республикӕйы сгуыхт артисттӕ, культурӕйы зындгонд архайджытӕ. Репертуары сӕ се ппӕтӕн уарзон композицитӕ, хӕстон тематикӕйыл зарджытӕ. Мадзалы архайджытӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй фӕсидт хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Сейчас многие наши ребята борются за справедливость, участвуют в спецоперации на Украине. Мы знаем имена тех, кто, отстаивая интересы России, пал в борьбе с нацизмом. Потеря каждого парня – это большая и невосполнимая утрата для Осетии. Боль, благодарность и память о них в наших сердцах. Это наши герои, которые ценой своей жизни показали, что такое истинный верность, честь, патриотизм. Светлая память им. Мы гордимся и говорим спасибо нашим отважным бойцам, которые сегодня продолжают сражаться с честью и достоинством. Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы бындурыл ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «День сдачи ЕГЭ родителями», зӕгъгӕ. Ныййарджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой математикӕйӕ. Уый у аттестат райсынӕн ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы раттын, уыцы дыууӕ фӕлварӕнӕй иу. Абон хистӕр кары адӕм раздӕр ӕрмӕст хъусгӕ кӕй кодтой, уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ ӕххӕстӕй сӕхиуыл банкъардтой. Хӕслӕвӕрдтӕ сты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны чи уыдзӕн, уыдоны хуызон. У каждого родителя нашей республики сегодня была возможность самим пройти в формате государственной итоговой аттестации такой небольшой тренинг, скажем. Они посмотрели, как на пункте все организовано, как заполняются контрольно-измерительные материалы, как работают организаторы. Ну и, безусловно, мероприятие очень важное в части и разъяснительной работы, как организовано все в части проведения государственной итоговой аттестации. Ну и в целом, наверное, такая психологическая психологическая поддержка для родителей, особенно тех родителей, у которых дети впервые сдают государственную итоговую аттестацию. Ныййарджытӕн радзырдтой фӕлварӕн дӕттыны фӕткӕвӕрд, уый фӕстӕ байуӕрстой бланктӕ. Ӕрмӕст хӕслӕвӕрдты гуырахст у къаддӕр. Уый тыххӕй сӕ сӕххӕст кӕнынмӕ лӕвӕрд цӕуы ӕртӕ сахаты нӕ, фӕлӕ сахат. Акци расидтысты Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады федералон службӕйы. Ацы аз ӕй аразынц ӕхсӕзӕм хатт. Мадзалы бацархайдтой ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр ныййарджытӕ сывӕллӕтты ӕнцондӕрӕй разӕнгард кӕндзысты. Не волноваться, готовиться к экзамену, чтобы прийти и уверенно, вот как в спорте, когда ты потренировался хорошо, ты уверенно идешь на соревнования и выигрываешь. Здесь то же самое, просто нужно хорошо подготовиться к экзамену и уже спокойно, не нервничать, подключить все свои знания и сдавать. Да, конечно, волнительно, но и очень приятно освежить в памяти какие-то базовые знания по математике. В принципе, я не готовилась, ничего не смотрела, но какие-то примеры сразу решила, сразу все вспомнила, как говорится. Ног скъолатӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ. Рахизфарсы районы дарддӕр архайынц цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Кусынц генералон пъланы фӕлгӕты. Ӕххӕст та йӕ кӕнынц Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ. Куыстыты иннӕ хай та къухы бафтыд хъӕуты комплексон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Рахизфарсы районы арӕзтадыл сӕ цӕст ахастой ме мкусджытӕ. Ацы ног скъолайы къӕсӕрӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг бакъахдзӕф кӕндзӕн 500 сабийӕ фылдӕр. Аразын ӕй райдыдтой фарон. Ӕртӕуӕладзыгон объект ныртӕккӕ у цӕттӕ. Интерактивон фӕйнӕджытӕ, 3D-принтертӕ, микроскоптӕ. Алы ахуыргӕнӕджы агъуыст дӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уымӕй уӕлдай скъолайы ис сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ, цалдӕр спортивон фӕзы ӕмӕ кадетон кълас. Ӕнцонвадат уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Беслӕны дыккӕгӕм скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног ахуыры азы райдиан. Школу построили по плану развития генплана Беслана. Как видите, ну, вырисовывается очень блестящая картина, проект очень удобный, предусмотрены мероприятия для маломобильных учеников, это пандусы, лифты по школе есть. Широкая уынгмӕ та тагъд уайын райдайдзысты районы ӕрыгон инженертӕ ӕмӕ биологтӕ. Сарӕзтой сын ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонджыты станцӕтӕ. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой хъӕрмуӕттӕ, стӕй радиоуылӕнтӕй кусгӕ аппараттӕ фӕлварынӕн фӕзуат. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр ис иухуызон уӕттӕ. Бӕлвырддӕр та лекторий, интерактивон хъӕзтытӕн бынат, рекреацитӕ, медпункт ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Для молодежи это очень важно для учебного процесса. Тут уже на вот этом на детском уровне прививаются какие-то профессии, любовь к профессиям, что им будет легче дальше уже выбирать себе в дальнейшем по жизни профессию какую-то, уже какие-то навыки приобретаются. Ног объекттӕ ӕрмӕст Беслӕны нӕ аразынц. Хуымӕллӕджы афӕдзы кӕронмӕ срӕвдз уыдзӕн спортивон комплекс. Ам сӕхи фӕлвардзысты хъӕбысхӕст ӕмӕ къуххӕстӕй. Спортӕй архайыны фадат дзы ӕрмӕст фӕсивӕдӕн нӕ уыдзӕн. Ӕнӕниз цардыуагмӕ ӕмхиц кӕндзысты чысылӕй, стырӕй ӕппӕт цӕрджыты дӕр. Зал размерами 30 на 18 метров. Это для борцов на два ковра. Будет еще зал, тренажерный зал, это уже для занятий армспортом и общая физическая подготовка. Фӕндаджы иннӕ фарс та аразынц спортивон фӕз. Хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕхсызгон лӕвар. Цин кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ам уыдзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ хи спортивон цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Республикӕйы ахӕм объекттӕ ис ӕрмӕст ӕртӕ. Очень классно. Мы с друзьями каждый день идем сюда после школы, тренируемся. Ныртӕккӕ районы райрӕзтӕн бирӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуынц цӕрджыты ӕнцонвадат цардӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Донбассӕй ссӕуӕг адӕм Ирыстонимӕ хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕнынц, сарӕзтой сын экскурси, равдыстой сын нӕ республикӕйы аивдӕр бынӕттӕ. Ацы хатт уыдысты Барбашовы фӕзы, ӕнусон артыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Радзырдтой сын Сырх ӕфсады ирыстойнаг салдӕтты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Намысы аллейы сӕ хъайтардзинады тыххӕй фыст ис стендыл. Истори Цӕгат Ирыстоны куыд хъахъхъӕнынц, уый уазджыты дисы бафтыдта. Се нкъарӕнтӕм гӕсгӕ уый абарӕн ницӕимӕ уыдис. Мы с удовольствием посмотрели. Большое огромное спасибо за то, что сохраняете память. Вот так, как и у нас тоже стараемся, чтобы следующее поколение наших уже внуков, они помнили о подвигах наших дедов. Детям очень интересно узнать о истории нашего края и в лице героев, погибших в Великой Отечественной войне. Я думаю, что эти дни, проведенные в теплых стенах нашего, да, вот края, запомнятся навсегда в сердцах этих маленьких вот ребятишек. Советон адӕммӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг цы ӕнӕмӕлгӕ хъӕбатырдзинад уыд, уый равдисын Цӕгат Ирыстоны цӕуы акци «Рисуем победу», зӕгъгӕ. Расидтысты йӕ парти Иугонд Уӕрӕсе-йы, йӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды патриотон хъомылад. Ныридӕгӕн дзы ис цалдӕр сӕдӕ архайӕджы. Не мбӕстӕгты ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой куыд нывтӕ скӕнгӕйӕ, афтӕ нывӕцӕнтӕ ныффысгӕйӕ дӕр. Акцийы фыццӕгӕм майы онг бацархайӕн ис онлайн хуызы. Хатдзӕгтӕ йын скӕндзысты фарӕстӕм майы. Я хочу сказать, что это довольно масштабное мероприятие. Например, в прошлом году было порядка 500 тысяч работ, из которых было отобрано порядка 70, если не ошибаюсь, 76 победителей. И этим победителям были вручены памятные призы, подарки. В этом году также эта акция масштабно проводится. Она проводится во всех регионах России и в 10 странах СНГ. Донбасс ӕмӕ Мариуполы сабитӕ Дзӕуджыхъӕуы уыдысты цирчы равдысты. Цымыдисаг мадзалмӕ фӕхуыдтой 700 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн республикӕйы социалон уагдонтӕй сывӕллӕттӕ дӕр. Бацӕттӕ сын кодтой сӕрмагонд программӕ. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕ ахӕм хуызы фӕндыд, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ныууадзын кӕй бахъуыд, уыцы адӕмы бахъӕлдзӕг кӕнын. Каждую неделю праздники, мероприятия. Все для того, чтобы как можно быстрее они забыли те страшные кадры, которые происходили у них дома. Осетия как регион таких добрых праздничных дел. И надеемся, что в памяти у них останется такое теплое воспоминание о нашем регионе. Сценикон фехтовани суинаг актертӕн у ӕнӕмӕнг дисциплинӕ. Сценӕйыл ирд, цымыдисаг, фӕлӕ ӕдас тох равдисын ӕнцон хъуыддаг кӕй нӕу, уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ сӕхиуыл банкъардтой. Ӕрӕджы ӕрыздӕхтысты Петербургӕй, ӕппӕтадӕмон егъау фестивалы систы лауреаттӕ. Куыд цӕттӕ кодтой сӕхи ӕмӕ фестивалы архайджыты цӕмӕй сцымыдис кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 2, 3, 2. Сӕрӕндзинад, динамикӕ ӕмӕ цыргъцӕстӕнгас сценӕйыл фехтованийы домӕнтӕ сӕйраг бынат нӕ ахсынц. Сӕйраг у, цӕмӕй театрдзау бауырна, тох ӕцӕг кӕй у, уый. Сценикон фехтовани суинаг актерты ӕнӕмӕнг дисциплинӕ у. Цукиты Виктория у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенткӕ. Ацы дисциплинӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ахуыры фыццаг бонӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фехтовани уарзы йе эстетикӕ ӕмӕ цырддзинады тыххӕй. Ӕрӕджы та Вероникӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта Актерское мастерство языком пластики, зӕгъгӕ, егъау фестивалы сси дыккаг къӕпхӕн лауреат. Много чему научилась. И я открыла для себя совсем с другого ракурса вообще мир искусства. Потому что то, что мы увидели, это было что-то неописуемое в плане новое что-то я узнала о сценическом движении, о танцах, о работе с предметом, о пластических спектаклях. Оказывается, можно делать вот так. Фестивалы Вероникӕ сценӕмӕ рацыд Байаты Ацӕмӕзимӕ бацӕттӕ кодтой номыр фехтованийы ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, ӕрыгон адӕймаг Петербургмӕ ацыд йӕ фӕлтӕрддзинадыл бакусынмӕ. Я был очень рад, очень. Мы не ожидали, что нам удастся что-то выиграть. Мы туда ехали за получением нового какого-то опыта и за получением новых впечатлений. Но вот так получилось, что выиграли. Это огромный плюс. Фестивальмӕ Вероникӕ ӕмӕ Ацӕмӕзы цӕттӕ кодта Гусаты Тамерлан. Ныр ӕртӕ азы дӕргъы аивӕдты факультеты студенттӕн амоны сценикон змӕлд ӕмӕ фехтовани. Ӕрвылбоны ахуыртӕ ӕмӕ дисциплинӕйы руаджы ӕнӕмӕнг къухы бафтдзӕн ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Еще те ребята, с которыми я еще учился, то есть я был на четвертом курсе, они были тогда на первом курсе. Но на занятиях я требовательный, то есть никакой дружбы, то есть дружба только за пределами этой аудитории, этого университета. А в целом у нас есть понимание, у нас есть контакт со студентами, и все выполнять так, как надо выполнять. Фестивалы хуыздӕр суӕвыныл архайдтой Уӕрӕсейы алы горӕттӕй дыууын аивадон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ, уымӕй уӕлдай ма Беларуси, Китай ӕмӕ Италийӕ. Дипломы аккаг систы не мбӕстӕгтӕ. Вероникӕ ӕмӕ Ацӕмӕз дарддӕр сӕхиуыл кусынц, цӕмӕй сӕрды ӕнтыстджынӕй фӕлварӕн радтой. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.